Выльӑх-чӗрлӗхе хӗл каҫма республикӑри хуҫалӑхсенче ҫителӗклӗ апат хатӗрленӗ. Утӑпа силос планпа палӑртнинчен те ытларах янтӑланӑ. Ку ӗҫ малалла пырать. Куккурус уйӗнче машин-трактор сасси илтӗнет. Пулса ҫитеймен куккуруса силоса яраҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Чӑваш Енри 3 районта унран вӑрлӑх та хатӗрлеҫҫӗ. Вӑрнар тата Красноармейски районӗсенче хальлӗхе 2500 тонна вӑрлӑх пухса илнӗ. Вӑтам тухӑҫ 52 центнерпа танлашать. Уй-хир патшине республикипе тата 190 гектар ҫинче пухса илмелле. Ытти ӗҫе те куҫран вӗҫертмест ҫӗр ӗҫченӗ. Республикӑри хуҫалӑхсенче ҫӗрулми кӑларасси вӗҫленсе пырать. Иккӗмӗш ҫӑкӑр тухӑҫӗ иртнӗ ҫулхинчен самай пысӑк. Кӑҫал вӑл Чӑваш Енре 268 центнерпа танлашать. Вӑрнар, Канаш, Куславкка, Комсомольски районӗсенче гектартан вӑтамран 300 ытла центнер тухнӑ. Хальлӗхе хуҫалӑхсенче пухса илнӗ 165 пин тонна тухӑҫ сутлӑха кайнӑ е пӳлмене кӗнӗ. Пахча ҫимӗҫ пухассипе те хуҫалӑхсем пӗлтӗрхинчен лайӑхрах ӗҫлеҫҫӗ. Палӑртнин 74 процентне пурнӑҫланӑ та. 25 пин тонна ытла кишӗр, купӑста, кӑшман пухса илнӗ. Куславкка тата Комсомольски районӗсем пысӑк тухӑҫпа палӑраҫҫӗ.